Sajelu TV mempersembahkan. Oh, Dit, lihat-lihatin deh target kita nih. Pokoknya motor, satu motor lagi nih buat dapet insentif nih. Udah. Kayaknya agak ada ini. Udah, ntar dulu. Kita tunggu dulu sini. Wah, debt collector lagi, sialan banget. Tuh, Dit, orang banyak banget ono, Dit. Liatin kali motornya itu, plat nomornya aja cocokin. Gua tungguin ini. Iya, plat nomornya cocokin. Mana nih, pada ya? Gua udah apain sih? Wah, gua puter balik lah. Ini nih. Pokoknya dia kalau jam segini biasanya lewat sini nih orangnya, motornya. Tapi plat nomornya apa kan lo? Apal, udah ada nih di HP. Kita liatin aja. Tungguin aja dah. Aduh, Jak, gurih amat ini, Ren. Iya, tuh kue cincin aja lu bagian cinca juga enak. Ini lu bikin sendiri bumbunya nih? Bikinin. Sama gua. Enak ini. Jo, enak mulu bikinannya. Waduh. Tuh kira-kira debt collector masih nyari gua gak ya? Kalau masih nyari gua, gawat nih urusannya. Lu ngapa diem aja? Makanin. Pikiran gua kayaknya lagi muter-muter aja nih ya. Enak kalau muter mah. Juga mau kalau diajak muter mah. Pel kali lu kira naik motor. Emang lu ngapa diem aja? Agak apa-apa, gua lagi muter-muter aja pokoknya nih pikiran. Yang bener. Bener. Ini temen udah lama. Kagak, udah nggak apa-apa. Udah kalau mau cerita cerita aja. Dia tuh rujak enak buat kagak, nggak ada apa-apa nih ini mah. Jangan begitu ya, Pak. Gua kalau ada apa-apa cerita, enggak ini mah. Udah cerita aja. Nggak ada, tuh rujak tuh. Gua jinjin tuh. Enggak, muka lu beda-beda dikit ini. Kerenan kali dikit. Iya. Buset, dari dulu. Kebetulan gua punya bantuan. Gua ikutan lah. Woi, Set. Gue punya bangkuang ini. Set, lu bisa bangkuang. Banget, Set. Kayak tukang rujak viking. Iya. Yang ngebunuh Rangga ya? Iya. Gua, lu ya? Udah ngendus gua, makanya gua bawa aja ini dari rumah. Satu doang lagi. Jauh-jauh banget ini gua bawa. Udah mau habis lagi. Udah lah, potong. Tapi lu berani, Dan? Set, berani apaan? Berani terus gua mah. Coba putusin niat depan gua. Set, lemah gua. Takut berarti ya? Kalau lu berani putusin niat depan gua. Jangan kalau itu mah. Buru udah mau habis ini. Dulu lah. Gua mau motongnya begini. Mangga nggak ada mangga. Kayak kang rujak viking ini mah gini. Kalau lu putusin niat ntar gua gantian. Masa lu kan udah lama ya. Gantian juga emang nggak bosan pacaran lama-lama. Gulanya. Enak nih, cicipin dulu. Buru ya? Itu habisin dulu apa? Enak nih bumbunya. Iya, bikinan sama gua. Tapi pedes banget. Nah. Ini bagiannya. Kamu kemana langsung? Mau pergi dulu gua, biasa ya. Lu begitu gua doang. Ngasinin aja menit pisau bentaran ya. Ya, yaudah sana nah. Udah. Pewet ya? Jadi enak kita ini mah. Iya, sering-sering aja begitu. Udah habisin aja bangkuangnya. Iya, lumayan gurih. Tiap orang datang bawa buah, gua menang banyak. Begitu doang sama minum. Pedes banget ya? Air apa? Udah gua pergi dulu deh ya. Balik dulu gua. Ah, gua sama siapa? Lu sendiri tuh. Berat banget, nggak kuat gua. Nah, elah. Ya udah, nggak apa-apa dah. Menang banyak gua jadinya. Juga pulang dah. Weh, Dit, udah Dit, kita cabut Dit. Kita cepat ya. Kita nggak lewat mari, kagak lewat mari nih orang. Sepi amat markas. Kagak ada orang sepotong. Belakang kali. Lah lu Dun. Lagi gue cari orang ini. Kagak ada orang sepotong di ini markas tadi. Lu setan sepotong mah. Badan gue lagi kurang sehat ini sebenarnya. Lalu akan mau nyari tukang urut, gue kagak punya duit. Urutin gue dikit aja di sini. Sebelah sini nih, udah pegal. Ah, bunga-bunga. Pelan-pelan Dun. Iya nih. Ikhlas apa? Kan gue duluan makan garam. Mecin orang mah makan garam dimakan. Nah, gua anak sekarang. Lu ketemu gua perintah mulu. Gua bagi duit orang mah. Lu ada kopi gak? Gak ada kopi. Ya udah beli gitu. Beli kemarin ngopi, ngobrol kagak ada kopi. Gitu nah. Tapi yang ada dulu. Dan gue tahu lagi corona. Kemana sih? Gawean, off day mulu. Tayangan no hitam. Keren banget. Terus Ini kalau putus kejar, jual. jual baru beli kopi. Cerita putus mah lama. Aduin dulu makanya. Nih, nih. Tuh, suruh aduin, suruh aduin. Tuh, 3.000 nih. Beli kopi 2. Shit, buat ngompa ban saya kempes ban motor. Keburu sore, buruan. Ngopi mah sore, ada kopi senja, Maghrib. kayak anjing. Kayak begitu kayak orang-orang. Nyari matahari. Bocah tumben amat di depan gak pada ada ya. Belakang kali. Terus gimana lagi nih? Ini kita pergi aja udah, main layangan kek, ngopi layangan. Pas banget nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nambah personil. Buset. Perkuat. Personil kangen band. Jangan kayak Putri Duyung apa Dun? Bangun. Di depan. Besisik. Udah ada yang kita omongin tadi, Dun. Bilangin aja. Tet, lu ada kali kucingan mah. Ada, emang lu gak pada punya duit? Gua duit ada 3.000 gua buat ngompa ban doang. Ban gua kempes. Gembel banget. Nih jalan lu tuh, bucing. Motor udah kasih. Neng motor juga. Motor kasih. Ini Jauh. aja nih. Kagak, bukan kelasnya itu. Tuh. Tuh kasih motor dah. Gesit ah. Lama banget. Nih lu coba nyuruh dia berani kagak? Jangan gua mulu. Cet. Nyuruh gua. Lah. Dun. Cepet tua. Suruh nyuruh lagi. Lu aja. Kebangan dulu. Lu deminya sama gua doang lu. Lah kalau kita kan seumuran, sepantaran dia tuh, duit gua kasih, motor gua kasih kuncinya. Udah lu berangkat berdua, ribut aja. Udah pegesit pak lari. Ya ilah timbang jalan aja lama banget. Ikhlas banget gua. Enak kalau abang-abangan begini nih. Iya. Merentah mulu. GC, kopi hitam ya. Sini dulu, kita nunggu sini. Enak nih tempatnya. Mari lewat, mari ya. Mari lewat, mari. Udah tanda ini. Dari sini aja. Pak, stop dulu, Pak, stop dulu. Ini motor kasus ini, Pak. Kasus apa nih, Pak? Ini saya narkoba. Minggirin dulu. Minggirin. Ini motor daftar pencarian orang, Pak. Lah kan ini motor bukan orang. Oh iya ya. Yaudah, pokoknya ini motor bermasalah kasus. Turun. Ini saya udah cari-cari orang, Pak. Nggak bisa udah. Ini bawa ini apa-apa nih? Masuk di luar rumah ini. Udah nggak apa-apa. Ini bermasalah motor. Nggak bisa. Bawa, bro. Aduh, gua ngomongnya sama Sandi gimana ini gua ya? Ah, gua bingung banget jadinya dah. Tuh orang Ambon nih sial-sial banget dah. Gua ada temen orang Ambon, tapi main YouTube kagak narikin motor dia mah. Baik orang Ambon gua. Nah, gua bilang sama Sandi dulu dah. Nggak enak gue ini. Nah, kopi nggak jadi beli lagi. Lah ngapain tuh bocah dari sono arahnya lu? Lah, gimana ceritanya? Tadi lu kata mau ngopi. Shit, motor lu diambil teh, tadi gua dipegat sama orang. Yang bener, Dun. Beneran, Bang. Di mana kenanya? Ketigaan. Orang Ambon itu ditembak lagi. Lah, emang apa motor makin diambil? Lu belum bayar-bayar, Ted, katanya. Buset, motor udah lunas sih. Ya alasan ini mah, Bang. Lu bener, Ted. Udah lunas. Lah udah lunas, jaga ade ini mah kali. Dah kena ganti lu berarti. Gitu mah. Ini mau jangan nyuruh gua tadi mah, ini nyuruh dia aja. Lah abang-abangan ini mah akal-akalan lu, terus gimana ini motor? Ya enggak gimana-gimana, Ted. Ya udah ganti dah. Mending ganti dah, Bang, kalau begitu mah ya. Temuin orang tuanya aja udah. Babanya ada, babanya temuin si Sidik tuh. Iya. Biar enak ngomong sama bapaknya mah. Pulang aja, pulang gua. Udah, yuk. Bapak gua dah, lu ngomong dah. Lah buset, lah ini motor. Gua nggak berani, Ted. Emang sepeda, lu kata. Udah yuk dah, lu ngomong dah. Kelamaan. Gua nggak berani. Udah yuk, urusan biar gampang ini mah ganti-ganti dah. Lah. Lu ilah, udah yuk ikut. GC. Buset, ini urusannya babu gua aja dah lu ngomong dah. Udah pak, ya lama banget. Udah yuk, biar kelar urusannya. San.